Fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi, pea fakaʻapaʻapa ki he Faifekau Sea, mo e Faifekau Tokoni, mo e haʻa taki lotu. Fakaʻapaʻapa ki he Pekia, tamasiʻi ko Kapua. Tama ʻe Fahu. Fakaʻapaʻapa ki he siasi, mo kimoutolu hono kotoa. Mou meʻa mai he efiafi ni. ʻI he ʻetau fāmili fakaʻosi. Mo e tamai masiva. ʻOku ou tui ko e manatu melie ʻoku lahi ange hoʻomou ʻilo kia Kapua ʻiate au. Ko e tangata anga faingofua Kapua. Ko e talu ʻemau tupu, ʻoku ako lahi e tamai ko eni. ʻOfa lahi ange pē ʻa Kapua hono fāmili. Meʻa kotoa. Meʻa siʻi, meʻa lahi, nima mo vaʻe ʻa Kapua. ʻI ai pē ha kiʻi meʻa ʻe fineʻeiki, toki pehē ko e Kapua. Ke ʻa laulau, ke ʻa fakatuʻumatalili, ʻai ʻai pē. Ko e ʻofa lahi taha ʻa Kapua ʻia Vea. Ko e māhanga. Ko e lea pē taha Vea lele ʻosi. Ko e tupu hake, ʻikai pē ke fanongo ko e lea. ʻA e lea Kapua ka Vea, ko e fanga tupu hake. Ko e faʻa taaʻi lahi ʻa Kapua, ʻe kei siʻi. Taaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito. Pea, mana au ke lau tohi na ʻe fekau e tangataʻeiki, ʻalu ki kolo mai ʻeku silipi, ʻai ki seni, fanga ʻe 20. ʻAlu ki silipi lahi e taimi ko ē. ʻAlu au mo e fanga toko ua pē ʻene tangataʻeiki ʻo kai e kiʻi seni ki kolo. Pea, ʻoku foki mai ko ia ʻosi sio mai pē Kapua ko e ke toʻotoʻo mai silipi. Pea taaʻi lahi ai e tangataʻeiki. Ko e ngaahi taaʻi ko eni e tangataʻeiki ko eni au ʻoku moʻui ai he ʻaho ni. ʻOku takai fala ki he mali ʻi Tokomololo, fānau ʻe toko ono. Tau tangata, tau fefine. ʻOku maʻu e tāpuaki ko eni mei he ngaahi tā naʻe fai ʻe he tamai. ʻAi sā mai pē Kapua ke u haʻu ʻo fai ha kiʻi lea kimautolu kātoa. Pea ko e toenga ena kuo nau tuku lele na. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha he fānau ʻe hoko kia Kapua. Ko e taha e talanoa naʻa ku ako lahi ai, talanoa ʻa Kapua. Naʻa ne talanoa fakatātā ki heʻenau tupu hake ʻi Kemi mo hono fānau ʻe toko 12. Naʻa nau tupu masiva ʻaupito. Ko e tamai ko ʻAisake, ko e faʻē ko Naʻu. Naʻa nau nofo pē ʻi ʻuta, ko e moʻua pē tangataʻeiki, pea ko ʻenau maʻu moʻui pē. Naʻe tupu hake ʻa Kapua, naʻa ne feinga he taimi lahi ke ne ʻaonga ki hono fāmili. Naʻa ne talamai e meʻa ko eni kiate au. Ko e maʻu hotau faingamālie ke tau haʻu mei hotau kiʻi motu, pea mo e masiva hotau kiʻi fāmili, ko e tupu pē mei heʻeku feilaulau pē ko e ʻofa. ʻOku ou tui, he ʻilo, pe ko ʻene lotu, ka ʻoku ou tui ko e fakamatala e tamai ko eni, ko e tangata matakāinga ʻa Kapua. Ka naʻa ne ʻofa pē ʻa Kapua ki ha faʻahinga taha. Mahalo pē ʻoku ke toʻu tupu. Ko e tangata hanga faingofua. Naʻa ne lea mai kiate au e foʻi lea ko eni. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi naʻa ke hoko ai ʻo feinga ke ke tangi kiate au. Naʻa ku ʻalu ʻo fifili pe ko e hā e foʻi lea Tonga ko eni ʻoku ke mahino kiate au. Ka naʻa ku toki fai hono fakakaukau ʻene lea, ʻo toki mahino kiate au hono ʻulungaanga. Ko e misi lahi ʻaupito ʻe au e tamai ko eni, he ko ia ʻoku ne fakakata maʻu pē ke mau kata ia. Pea mo ʻene hanga ʻo fakamataliliʻi ʻemau faʻē. Pea neongo hono ʻulungaanga ki homau faʻē, naʻe aʻu pē ki he ngaahi ʻaho fakamuimui mai ko eni, loto pē ʻemau fineʻeiki ke sio pē kia Kafoa. Ne toutou ʻeke pē ʻa Kafoa. Toki mahali hake pē ko fē ʻa Kafoa. ʻOfa ʻemau faʻē e tamai ko ē. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui pē, he ko e hā e siʻi fakafōtunga e tamai ko ē. Naʻa ne laukau ʻaki e hiva. Naʻe ʻohovale pē ʻoku ne tui e koto. Pea ne tala mai, sio mai ki he koto ko ē, ko e pule hiva. Pea naʻa ku fanongo pē, ko ʻene kalasi ʻaho, ko Malakai, Penina. Ne toutou tala mai maʻu pē ʻa ʻene kalasi ʻaho. Toutou ʻaʻahi ange faifekau, ange ʻene sākalamēniti mo ʻene lotu. Talanoa pē ʻa Kafoa he faifekau. Ko e ʻaho ni, ʻikai ke foki ange ʻa Kafoa ki ʻapi. Foki mai pē ʻa Kafoa ki ʻapisisi. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui, he ko e hā ʻene siʻi fakafōtunga ʻene ngāue, ʻoku sai, ʻoku kovi. Foki mai pē ʻa Kafoa ki ʻapi. Toutou lea pē ʻa Kafoa kiate au. Mikaele, ʻave maʻu pē fānau ki he lotu. ʻIkai ke ne toe ʻomai ʻe ia ha veesi folofola, pe ko ha lotu. Ko ʻene lea pē ia. ʻAve fānau ki he lotu. He ʻoku ou tui, neongo ʻemau masiva, ka ʻoku mau fiefia he ʻaho ni ko e lotu. ʻE kāinga mo e Siasi ʻo Vai ʻo Moʻui, siʻi fakafofongaʻi atu e kiʻi fāmili masiva ko eni. ʻOfa lahi atu e tangata ko Kafoa. Fakamālō atu e fatongia mamafa. Kae ʻumaʻā e vahevahe, e fakalaumālie, e tāpuaki ʻemau fineʻeiki. Ko homou fōtunga, mo mou fotu mai ki homau kiʻi fale masiva. ʻOku hangē pē ʻoku kei moʻui ʻa Kafoa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva mai. he mālō, hake palutu ai ʻa e māmā. ʻO ʻinai ʻAlo he ʻOtua, hota faitoʻo hono ngaahi Kole pē ke u toʻo e faingamālie ko eni ke fakamanatu melie ke lele mai kāinga mei Fonga Peleʻamaka ki loto ʻātea. Kuo ʻova eni e taʻu ʻe 40 ʻemau fetakai holo. Naʻe ʻi ai e tokotaha ko Siosaia Militoni, ko ē naʻa ne tānaki e kāinga. Pea ʻi ai pē kāinga Saia, tānaki ke tokoni ki he fonua. Pea mālōlō ko eni ʻa e tangataʻeiki ko eni, pea naʻe ʻi ai e fefine. Ko e tupu ko eni ʻa Kafoa mo Meʻa. Ko e lahi taha pē ko e fefine, ʻa ē ʻoku ʻi ai e faka. Pea hoko ai e tangataʻeiki ko Fakapulia, ko hono mokopuna eni naʻe tangi ko ē. Ka ko e ʻofefine Fakapulia, ko ē naʻe hoko atu e fononga. Ko e fefine ko ia naʻe kole kia Tuʻivakanō ke ʻomai ha ngaahi hingoa ke nofo ʻaki e kāinga. Ko ia ai ʻa e Maʻu Faleata, Makalisingia, Vaimui ʻo Haʻavea Lahi. Seuke. ʻA ia ko e ʻofefine ia ʻo Fakapulia, naʻe nofo ʻi loto ʻOkalani. Pea ʻomai leva e kau, ʻa ia ʻomai mo e hingoa ko eni. Pea taimi naʻe lava mai ai ko ē ʻa Kua mo Mele ki heni, ʻalu leva fatongia. Ko e meʻa kotoa pē ʻa e kāinga fakaongoongo kia Kafoa. Kāinga, ko ʻetau ʻaho ni, kuo mapaki e fā kau feiʻau. Ko eni, naʻe fai mai ki ai fakaʻutaʻuta. Ne u lava atu ki Tonga taʻu ʻe valu ne u nofo ai ʻi he lotu, pea aʻu ange kāinga Sione, tau ō ke feingaʻi mai ha pasi ki he, ʻa e scholarship. Pea u talaange, ko Kafoa ena, ʻosi talitali mai pē ʻa Kafoa. Pea ko e meʻa tama ai ko Lausiʻi Puleiku. Haʻu fakalele meʻa ka mou tokangaʻi pē silini he tama ko mālie pē. Ka naʻa nau ō mai mo ia, ka nau toki ange mo e pasi, ʻoku kei lele ni e pasi. Ko Keleʻamaka. Naʻe uki e kāinga ke tokoni ki he langa e falelotu. Ko eni. Naʻe fai uki e kāinga. Ka naʻe ʻi ai mo e tokotaha ʻi he fānau ʻoku ʻi ai ko ē kau Tuʻi Tavake. ʻAmanaki Tuʻi Tavake ʻoku kei moʻui. Naʻa ku ʻalu atu ke tala ki ai ʻa Kafoa, lolotonga ʻi Tonga ia. ʻA ia ko e foʻi toʻu tangata ia ko ē, pea toki hoko ai kimautolu. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku foki mai ko ē mei Tonga, ʻoku haʻu ki ai mo talanoa, talanoa lahi ʻaupito ki he kolo. He ʻoku hangē ʻoku fakakaukau ʻe ʻalu hifo kia kimautolu. Pea ko ʻene tala mai, Sione, ʻalu ʻo kumi ʻa Feletoa. Potu e feohiʻanga ʻa e kalapu kava Tonga, ʻa e kāinga, tokoni ki he kiʻi ako teu ʻi Tonga. Fai maʻu pē. Maʻu mo Feletoa ʻo kamata ʻo kei lelei. Taʻu kuo ʻosi, fai ʻa e kāinga ʻi ʻAositelēlia. Pea haʻu ki ai. ʻAngikolo, ta ō ki he ʻaho tama ko Kuki. ʻAlu pē, ʻalu ki he kāinga ʻo ʻofa. Pea ko e ngaahi ʻemau fononga mai, ʻemau nofo ko eni. Ko eni, naʻa ne tānaki ʻa e kāinga mei he funga Keleʻamaka, ke nau sio ki he ʻOtua, he ko e meʻa te nau lava tokoni ki he kāinga ʻi Tonga. He ke lava ʻe mautolu ka meʻa. Ko e ʻOtua, naʻa ne pē. He fai pē ʻene fakakata, ka tau pē ki he ʻOtua. Naʻa ku haʻu ki ai ʻo talaange, ta ō ki he kalapu, he ʻoku ʻuhinga ke ke kiʻi ʻalu ange ʻo ʻasi ange. Tuʻo taha pē ʻe maʻu. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻe ʻi ai e faingamālie ʻo maʻu. Maʻu atu tuʻu e pausa, maʻu tau sikaleti, ʻomai mo e sēniti. Pea ʻe maha ʻo foʻi pia, he ko e meʻa ʻoku ʻiloʻi ko eni faʻahinga pia tamai. Ka ko e malanga au, ko e malanga ko hoʻo tali pē ko e ʻOtua ko e meʻa ke hū ki ai. Ka te ke hū atu ko e pia lahi ʻaupito ʻi hēvani. Ko e ke aha taʻe hao ki ai ko e ʻuhinga ko e inu pia. Ko e tali ʻa Sīsū, ʻosi tali au ia Sīsū, ʻo sai ia. Pea mau ʻave, pea ko haʻu fakafoki mai. Konga mai ko eni ki mui ʻoku ou haʻu ange ʻoku ou ngāue mai ki heni ko Pulelulu ʻoku ou aʻu mai pē sio ki ai. Kau sio pē ki heʻene kolokolo. Kau sio pē ki. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakafetaʻi ai, naʻa ku kau, ko hono teuteu ʻa e sipi ko eni, ki heʻene ʻū kiʻi taliki. Kau faifekau, ko e sipi fakaʻofoʻofa ia. Ne lue atu, ke tau sio mai, ne lue atu. Matapā hake koula ʻatā kae malimali pē ʻoku lelei. Kau eni he sipi moʻui lelei moʻoni. ʻE nau ō ki matapā. Naʻe ʻomai ʻe Puleiku ʻa e konga kelekele ʻeku tangataʻeiki ʻo mau nofo ai Vaotuʻu. ʻA ia ʻoku mau tuʻu hake pē, fāʻeleʻi kotoa kimautolu ʻi Vaotuʻu. Pea naʻe ʻomai leva ke mau ō nofo he tafaʻaki fakauēsite ʻo e siti ko eni ko V-Town. Mau nofo tafaʻaki ko ē. Pea mau nofo ai ʻo langa homau kiʻi fale. Pea lava mai mo e tangataʻeiki ki heni, hanga leva mo e tangataʻeiki ʻo taki ange ʻuhila mei loto, ʻalu aʻu ange ki homau feituʻu, māmangia ai. Hiki ange leva mo Kafoa mo Mele, ʻo mau next door. Mau kaungā. Ko ʻene fānau, fāʻeleʻi kotoa pē, ʻo mau next door. Ka ko e meʻa lahi taha ia, ʻoku ou haʻu ki ai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko homau toto, ko e ʻuhinga ko e pehē ko e folofola. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki kotoa ho loto pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi. Ko e tala, ko e meʻa pē ʻoku faʻa haʻu ai kia koe. Ko e ʻikai ko hotau toto ʻo tau, ko e haʻu ko e lau ko e ʻOtua. Pea ʻoku haʻu maʻu pē ʻo feʻiloaki ki ai, sio ki ai pea mo meʻa. Pea ʻoku tuʻu he ʻaho ni ʻo manatu ki heʻemau tupu hake ko ē, ko homau kaungāʻapi ʻi Vaotuʻu. Ko e meʻa pē ʻoku haʻu ki heʻeku manatu. Ko e lau ko eni ko e poto ko Solomone ʻoku ne pehē, ko e nima ko ē ʻoku ngāue, ko e nima ʻoku maʻu e meʻa. Lea fakapālangi. The intelligent man make wealth. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke ʻave ki he toʻu tangata ko eni ʻo mautolu pea mo ē. He ko e hā, ko homau kiʻi ʻapi, ko ia pē naʻe ulo maama pea fakaʻofoʻofa e kiʻi foʻi ʻēlia. Langa ko Mele mo Kafoa, langa naʻa ʻoatu e fuʻu fale ʻo toe lahi ange ia ē. Ka ʻikai ngata ai, ko e fale koloa lahi taha ko ē meʻa, ko e fale koloa ʻo e meʻa ko eni. Ko e nima ʻoku ngāue, ko e nima ʻoku tauhi. Ko e taha meʻa, ʻe sio ko ē ki ai he ʻaho ni, ʻa e nofo ko eni ko ē ʻa e kāinga ʻi Vātuʻu. Ko e loto kolo, ʻa ia ko e mau kui ia ko e lahi. Pea ko hono next door pē, ko ʻenau tuʻu e fine. Pea ko ʻAisake mo meʻa tapato. Ko ʻenau tuʻu ko ē, ko e fale lotu ē, ʻapi e faifekau, ko e fale lotu ē. Ka nau nofo mo leo mei hē. ʻApi e faifekau Siasi Tonga, ka nau nofo takai leva mei hē. Sio ki heʻetau nofo ʻa Kafoa ko ē heni. Nofo pē hē, ʻo mai fai. Ka naʻe ʻi ai ʻa e meʻa naʻe ʻoange he ʻOtua, kia kinautolu, ke nau nofo ʻo tauhi ki he kakai ʻa e ʻOtua, ke nau tauhi ki he kolo. He ko haʻaku fineʻeiki, fika 12 hala Richmond Road, fika 90, ko e siasi fakatahataha ia. ʻOmai foʻi tāpuaki, ʻe te faʻa ʻalu ko ē ki he lotu. ʻAnge lea ko ē ʻAmelika, mo ō ki he lotu. He ko e hā, ko e lotu ko e sino hā mai ʻo Kalaisi. The best place ia ke hang around ai generation. Ko ia manatu melie pea mo e kāinga ʻe mau nofo heni. Kafoa, kuo ʻosi ʻalu tala kia Feletoa. Ka mo ke paasi mai, ko e mo hoko atu. Ka mālō foki e fanga tuofāfine, ko hoʻomou puna ʻalu mo hotau pununga, ka mou kei ō mai pē. ʻE tau pē ō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, maʻu ha fanga tuofāfine. Ko e kalasi eni ko ē, ʻoku nau fai ko e hapai ko ē, ʻa e fekau ko ē ʻomai mei he kolo. ʻOku ou tui, ko e meʻa pē naʻe hanga he ʻOtua, ʻo lalanga ʻi heʻetau moʻui ke ʻave mei he toʻutangata ki he toʻutangata, ʻuluaki, ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa pea ʻofa ki he tangata. Ko eni Kafoa, kuo ʻosi ʻalu kia Feletoa. Ko Feletoa ē, ʻoku teuteu mai meʻakai, pea ko Sake, pea ko ʻIsi mo meʻa, nau maʻu kotoa mai ke fakahekeheka hoʻo folau. Pea ko e taʻahine Fahu, kuo ne malimali ʻa tapa atu. ʻAlu ā, pea ke mohe ā, he kuo lava hoʻo ngāue, kae tuku ke mau hoko atu. He ko e meʻa pē te mau fai, ke nau sio ki he ʻOtua, ka ko e meʻa ko ē ʻoku mau tala atu, pea ko e meʻa ia ʻoku fai. He ko e ʻOtua, mape ia meʻa kotoa pē, ka ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻOtua. Kāinga, ko ia e manatu melie, ki he fononga mai e kāinga Funga Keleamaka, kāinga Fuleku, ko e anga ʻemau nofo ni, ka nofo nofo. Mele, ko Falahea. Ko e ikuna, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, pea ko e tauhi pē, ʻo aʻu ki muʻa. Ko e ikuna, he naʻe fai hoʻomo fefuakavaʻaki ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e ʻaho ni, ko e ikuna ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, pea kuo ne ʻela ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Fala ko eni kia Mele mo meʻa, ʻoku tangutu ē mei hē, tangutu ē mei hē. Pea ko ʻemau talanoa pē, ko ʻene ʻiloʻi ko eni hela ia tau sione, pae haʻatau lotu. Fai pē ʻemau lotu ko e mātuʻa ko ē. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakakaukau, meʻa kotoa pē, tuhu ki he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ne fakaʻamu ke tuhu mai, ki homau toʻutangata. Fai e meʻa kotoa pē kae falala ki he ʻOtua. Ko e meʻa ke ʻave ki heʻemau fānau, fakamokopuna. Quincy, Papa, Quincy pē eni, ko Vea, ko e toʻutangata pē ia ko eni ʻoku kei toe mo ʻIsi, Tavale, mo Siva. Ka ko mautolu, ko e tokotaha pē ko Tēvita, ko e fanga tangata, ʻoku ʻi hē, mahalo ko e toenga kotoa ko e kotoa. Ē? ʻA ia tau fakafetaʻi, tau ʻilo, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻilo e lelei ke ʻalu e fāmili. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻilo kitautolu, meʻa, mo falahe atu Mele, heʻikai te ke ngalo. Neongo, kuo ke ʻatā koe ia, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ka ko e fānau, ko hotau kaungāʻapi, heʻikai toki vete, toki vete pē ki ʻIta, ko falahe atu Mele. Ko e kole ke u hūfanga atu he fakatapu, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku vave pē taimi. Kae tuku ke u fakafofonga atu e fakaʻilamutu ʻo Kafoa. Pea mo e fānau e fanga tuofāfine. ʻI he manatu melie, ki heʻemau faʻē, mafu lahi ʻaupito ko eni, he ʻoku ʻofa lahi ʻaupito ʻiate kimautolu. Ko au ko Silima hoku hingoa, ko e taina ʻa Vea, ʻa ia naʻe lea ʻa Mikaele. Ko ʻeku faʻē, ko e taha e ongo māhanga. Toko 12 ko ē naʻe lau ki ai ʻa Mikaele, ʻoku lalahi e toko fā fefine ai, pea hoko ai e toko tolu tangata, pea hoko ai ʻa e ongo māhanga, ko ʻeku faʻē ia, pea mo Pinehiko ko Vincent, naʻa ne ohi ʻa Feletoa. Pea toki hoko ai ʻa Tavale, Kafoa, mo ʻIsileli ko ē naʻa ne toki tau mai mei ʻAositelēlia ko ē. Ka mai. Ka ko e toko tolu iiki eni. Ka ʻoku ou fiefia makehe foki he ko e talu ange, ko e kau tama foki naʻa lalahi ʻaupito. Lalahi ʻaupito e tamaiki fefine, pea mahino ko e kau tama tangata ko ē ki lalo, nau iiki ʻaupito. Pea mo e foʻi toko tolu tangata, ko e lalahi ʻaupito, pea toki hoko ai ʻa e ongo māhanga. Pea ko e talu ange, ko e toki hiki ʻene taha, ʻa e polopolo ʻe Kafoa. Pea ʻo, toki ʻi ai pē taha ʻoku lahi ai ʻeku faʻē. Taha e ngaahi manatu melie ʻoku ou manatu ki ai Kafoa. ʻOku ou manatu au, te u ʻeke au eni Kavea. Ka ʻoku ou ʻilo ʻoku kei siʻisiʻi mahalo pē ko e fakafofonga taʻu 5. Ko e taʻu 6, naʻa mau nofo mautolu ʻi fasi. Pea ʻa Vea, mo Manase. Pea naʻe ʻomai kau ako ia. Ka ʻoku ou manatu ko e talaange kia Mikaele ʻanepō. Te ke ʻoku ʻeke Kavea. ʻOku ou manatu ko hoʻomou tamai, naʻe ngāue he hōtele. ʻA Kafoa. Ko e ʻangikolo matamatalelei mo e ono ʻoku. ʻA Kafoa. Talavou atu ko e teunga hinehina ko e hōtele pea ko e foʻi pālanu mata mo e. Kafoa ke matu ko e kei siʻisiʻi. Pea ko Kafoa naʻe ne pasikala. ʻA Kafoa, naʻe ʻalu ai ki he ngāue. Pea ko ʻeku ʻilo ia naʻe nofo Kafoa ʻi ʻapi ʻia Vea mo Manase. Pea ko ʻeku manatu ko ē naʻa ku kei siʻisiʻi, ʻo talaange kia Mikaele, naʻe faʻa lua maʻu mo faʻē piki na mai naua. Lua mai mei feituʻu ko ē ʻa e komesiale. Haʻu mei fasi, lua mai mei he vahaʻa ko ia. ʻOku ou ʻilo pē ka faʻē lea. Tuʻu tau meʻa ʻa Kafoa. Ko Mele ia. Ko Mele ko e nesi. Nesi ta ʻi Tonga. Mahalo ʻoku ou manatuʻi pē au, fakamalu fakatonga, lue mai he hala puleʻanga. ʻAlu ia, ʻalu tali pasi, ʻalu ia, meʻa ka ʻoku ou recollect au ia, ʻeku meʻa ko ē naʻa ku sio ki ai. Haʻu ʻa Mele, pea fakahā Mele, pea ko homau ʻapi, naʻa mau nofo ko e kaungāʻapi mautolu, Talau fakatama mo e fānau, hoko mai Koloa Matangi, pea hanga mai mei he tafaʻaki ko ē, ko Paula ʻAlofi mo e meʻa, pea ko homau ʻapi naʻe ʻi ai, ko e ʻai ʻoku ʻā ʻaki e tanetane. Pea ʻoku ʻā ko ē, ko ʻene ʻā pea pea Mele ki he, ko e vahaʻa ko ē ʻa tanetane pea tuʻu ʻa Mele. Kafoa! Ko e fale ko ē naʻe nofo ai Kafoa. Pea ta meʻa ia, ko e heni ia. Pea ke tokanga mai Mele, pea mai Mele ia. Te u hē ʻanai! Laka Mele ʻo ʻalu, taʻahine nesi pea Mele. Ko ʻeku meʻa, ko e ngata ko e talaange kia Mikaele. Teʻeki ke fakakaukau moutolu ia, ʻoku nau sio au ia, ke faʻa meʻa mai ʻa Mele he faʻahi ko ē, tafaʻaki ko fasi. Fasi ko ē. Ngata ai ʻilo ia. ʻOku ou ʻilo pē au naʻe ʻi ʻapi ʻa Kafoa ʻi he kamata hono fāmili ʻia Vea mo Manase. Laki ia. Ko e meʻa hono ua ko Kafoa, naʻe ʻalu vaka. Pea ko ʻeku manatu melie kia Kafoa, ʻoku ou ʻilo ko ʻene ʻofa ʻia Vea, mo e māhanga mo Uinisē, naʻe talaange ʻe Vea ki ai ke fai ko e talitali fasi, ko e taimi ko ē, talitali pongipongi ʻe Vea. Pea mahuʻinga pē tīpota vai māfana. Pea naʻe talaange ʻe Vea ia naʻe sio mahalo ia ʻi he talitali ʻa hai ʻoku ʻi ai ʻena hina vai māfana. Pea talaange ʻe Vea ia kia Kafoa ke ʻomai haʻane hina vai māfana. ʻO ʻena meʻa ke ngaahi hina ko ē ʻoku fakaʻapaʻapa ko ē pai. Ko ia ʻoku fai ko e talitali, pea ʻoku faʻa ʻai e, hā ko e sandwich toast ʻo ʻai, hangē ka ha foʻi kai lelei he taimi ko ē. Pea ko e, ʻi he fanga kiʻi breakfast ko ē, morning ʻi fasi ʻosi fai lotu ko ē hā, ʻo mai, fai lotu e taha foʻou. Pea ʻoku fai e finemātuʻa talitali. ʻAlu ʻa Kafoa ia naʻe heka he vaka Naulu, pea haʻu ʻa Kafoa ia, haʻu ʻa Kafoa ko ʻeku fuofua sio he hina vai māfana ko ē ʻoku lomiʻi ko ē kae lele pē ko ē vai, ʻa ia ko ē ʻoku lomiʻi. Haʻu ʻa Kafoa ko ʻeku manatu ko e foʻi hina vai māfana, ʻe taha ʻe tolu, pea ʻomai ko ē pea ʻomai ua ʻa Vea kae ʻave taha kia Mele ia. Pea ko ʻeku manatuʻi pē ʻa e fuofua talitali ko ē ʻa Vea show off ʻene hina vai māfana. Ne talaange ki he finemātuʻa, ko ʻeku hina vai māfana naʻe haʻu mo Kafoa mei Naulu. Pea ko ʻeku talaange ko ē ʻanepō ko ē ki he ki he kau tama ʻi he tēniti, tala mai kau tama. Pau ko hina mai māfana ʻena e vaka naʻe haʻu ia. Ka ko e fuʻu sio ia, ka e sio ko ē ki he ʻofa ʻa Kafoa, ʻa ʻene ʻofa ʻi he ongo māhanga. Ko e meʻa fakaʻosi ko ē ʻoku ou manatu lelei ai kia Kafoa, ʻa e ʻaho ko ē naʻa ku mali ai. ʻAho ko ē naʻa ku mali ai, naʻe fitali ʻo ke kakai ka. Pea fakaʻofa ia mo ka Feleti, ʻa Kafoa ia Feleti, he ne fitali. Tapulu pē au ʻe Kafoa, he ko ia, ko Kafoa pē naʻe heka meʻa ko ʻeku faʻētangata ia, heka mo au he kā mali, pea mo e fakaʻuli. Tapulu pē ʻa Kafoa mei ʻapi he ʻo aʻu mai ki he meʻa. ʻOku mau pē ki ʻapisiasi ko talani. ʻAi pē ke ʻofa mai ko ē ʻa Feleti ʻiate au. Talu ai ʻene kata mai. Ko ʻene ʻosi pē eni, te. Sau te ko e tau. ʻUma ʻiate au. Ko ia. ʻOku ke toe mataʻita mai kiate au. Ko e ʻuhinga pē, tapulu ko ē. Ko e ʻuhi, ʻe tau ki hē, naʻa fanga fitali mai tangata kiate au. Tā ko ia, pea ko e fana te tapulu ia Kafoa, pea ko e au, ko ʻene ʻosi ko ē ʻa e mali, ko e sio kia Kafoa, tala mai Kafoa. Hei, ʻoku ke ʻosi fakamolemoleʻi au. Ka ke he nau ʻita ʻane pē ia ia. Ka ko tuku mai pē ke fakafofonga Kafoa kiate koe. Fānau tamai fefine. Ka ke he na ʻa Siva. ʻOku Siva, ʻoku kei moʻui pē ʻa Siva, taʻu 94, ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ʻalu ki hono 95. Ka ʻoku he na vale, ka ʻoku fakafofonga kimautolu. Ka ke he na Lupe, fānau ʻa Sālome. Ko Sālome, ko e taha ia e fanga tuofāfine ʻo Kafoa, ʻa ia naʻe tuʻu hono fale koloa mo na pē, ʻa Lea ko Kafoa, ko e manatuʻi, ko Kafoa mo ʻIsileli, ko e ongo tama naʻe ako ʻi he toko 12. Naʻe ako pē kau tama ko ē, ka ko e ongo tama ko ē naʻe ʻave ia ʻo toe fakalaka atu he kolisi ke ʻalu atu, toe kiʻi mafao atu e ako, pea ʻalu ai mo ʻIsileli ʻo ʻalu ki Fisi ʻo ʻosi mei ai ʻene ako. Pea ko e ongo tama ia ko ia, naʻa na nimanima naua ia ʻi he ngāue, ʻoku ou ʻilo ko ē ʻenau feʻofoʻofani, hanga ʻe he ongo tama ko ia ʻo fua e ako ʻa e fānau ʻa e tamaiki lalahi. Pea ko ʻeku ʻilo ia ko ē ʻa e lahi ʻa e ʻofa ʻa Kafoa, Kafoa mo ʻIsileli naʻe ako. Tamaiki tangata naʻa nau ngoue, pea naʻa nau fua ʻenautolu e meʻa ʻa e tamaiki fefine. Fakalea mai faʻē ʻo tala mai kiate au. ʻOku ke ʻilo ʻa Tēvita mo Sēmisi mo Kafoa mo ʻIsileli. Ko e taimi ko ē naʻa fanauʻi ai koe, naʻe femoʻuekina ko e tamai au ia he hā mo e hā mo e hā. Kae hanga he tamaiki tangata ʻo fakaava ʻi he fale koloa. Fale koloa ʻi kolo, fale koloa ʻa Mafutaʻani mo mei kolo, fale koloa ʻi ʻuta. ʻA e tala mai he tamaiki. ʻAlu meʻa, mai huʻakau, faʻahinga meʻa pē te ke ʻomai. Mai ki hoʻo tama. Ka ke faʻiteliha, fakamoʻua, te mau totongi ʻe mautolu. Ko e mahino ia kiate au, ʻa e ʻofaʻi ʻe Kafoa ʻa e ngaahi faʻē, ʻa e tautefito ki he ongo māhanga. Fakamālō lahi atu Kafoa kiate koe, fakamālō lahi atu Mele kiate koe, kae ʻumaʻā ʻa e fānau. Mālō ʻaupito hoʻomou ʻofa, hoʻo fefine, ʻa Kafoa, pea ʻoku mau lau monū ai. ʻOfa ʻaupito, mālō.